Let's go, Lakers! Let's go! Lolo connection! Kayo nang bahala sa race to 10, tsaka match winner. Nice! Okay, first possession. First basket. Adi Luka. Step back 3. Buena mano. Short. Kitang-kita ko, pre. Depensa lang. Uy. Ano ba yun? Ang dali naman sa kanila ng basket. Oh, LeBron. Back to Smart. Screen. Yan na. Smart. Pull up. Bang, bang! All two! Depensa. Tigas-tigasan nyo naman! Ito, lalo ka na! Marshmallow ka na! Oh, mabilis yan. Switch na. Sablay mo. Rebound. Okay, Jake. Nabi Lucas. Karte ha, panlamang. Eton, tigasan mo! Nice! 4-2, Eton! Nice one! Lamang! Bullet pass. Rebound. Nice! LeBron. Patay na. Shot clock, Daddy Luka ha. 10. Jake! Ihulog mo yung mga ganong libre, Jake. Nice one, Jake. Bumawi. Okay lang. Bumawi. Daddy Luka, step back 3. Ay! Ang malos naman. Fast break na naman. Huli ka! Chase down ni LeBron. Alley-oop. Putang inang Eton to. Kala mo may nana yung kamay? Ayun, cheese daw ni LeBron, no? Tangin ang Eton to. Re-receive na lang ng pasa. Nako, tangina mo. Bobo mo, Eton, tangina ka. Bobo ang putang inang, libreng-libre yung pasa sa kanya. Alam mo may nana yung kamay. Screen. Adilo ka. Foul. Ay! Puro baldog na. Pass break na naman. Tay. Ano ba yun? Tanginang depensa yan ng puta. Tigas-tigasan nyo naman. Bupasahan si Eton. Bobo yan. Poke ng inang yan. Foul. Counted. Ay! Di pa umulog. Sayang. Mo dalawa, Daddy Luka ha. Para all 6. Pasok mo dalawa. Diretso. Okay, all 6. Depensa tayo, pre. Tigas-tigasan nyo naman. Eton, angkoran mo naman yung depensa nyo sa loob, pare. Inaatake ka lang, oh. Oh. Ang inang niya ng putang inang depensa ni Eton talaga to. LeBron. Eton talaga. Eton talaga to. Offensive. Nice one. Buti na lang. Tangina mo, Eton. Wala ka talaga, pre. Ang lambot mo. Wala kang depensa. Re-receive ka na lang ng pass. Tungkab ka. Trade na siguro yan, pare. Sama na sa package yan. Buti na lang, na-offensive pa, par. May chance pa. Challenge! Aga naman ng challenge na itong Raptors na to. 8-6 pa lang. Okay lang kayo? Tong ina mo. Challenge successful pa. Counted yung tira. May kasama pang foul. Okay, ina talaga na itong Lakers na to, pre. Offensive yun eh. Ay! Walang nga kayo, Lakers. Kahit match winner lang. Ang ina ni Eton, par. Sama nyo na sa package ang animal na yan. Walang depensa. Hindi marunong tumanggap ng pasa. King inang hayop niya, marshmallow.